Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr bae lavshaq lavzanq-awr, myavpyawq navmaer lavcawv-awr, daq lavga-eu gharduq maqshar noeq-a laer iqnan khawf tiqpov par dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Tiqpov gaq-eu iqnyir deuq nae paerya mawr joer mirnae laqkhaq caer mya. Yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvni laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq khawf jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr nae dzawgeuf-eu gaq-eu iqnyir deuq maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu gaq-eu iqnyir deuq maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-eu iqnyir deuq-anr maqaer, tiqtiv ngaq nae ngaeq-euq video heu shaer-awr nae yawqha-euq cawqdeuq-anr bi tawf-awr bi narhaq-eu gaq-eu iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Aqduimaf nae ghoe taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawzaq 11-anr mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr maqbi shaq maqbi zanq ni aqdui-anr bi daefdzaq lar-eu gharduq, aqdui guiqlanq biza-eu gharduq, aqdui noeqtmq khar za-eu jeq bi keuvle-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-euq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae garkawv kawv taq-euq, aqyawf tiq ghaq taef-aer siqnya ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Tsawrhaq tiq ghaq maqsiq nya. Aqduimaf maqsiq nya. Sanqpaq Miqyaer taef-aer siqnya-eu mae. Haleluya! Aqduimaf iqnan khawf Jarlif tiqdeuv geur nae, iqnyir deuq naeq-aer tiq ghaq lof-aer ghaq par yurgeuf kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12, yawzaq 7-anr nae 9 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof dzawgeuf ma arlawr. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, zawrhuiq zawrmanr-eu deuq panmaeq naeqlaf-eu baqdanae, ngaq-euq nuima-anr ngar maqya taqhuiq ni, shiqshaq jir paw ngaq-anr darcae cawv-eu lof-aer dur-eu mae. Darcae khoer-aq, Saqdaq-euq ghaqkhaer pyeuf-awr, ngaq-euq nuima-anr ngar maqya taqhuiq ni, ngaq-anr khaeqluf khavluf-eu mae. Darcae heu gheudov naeqlaf laer, smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur-anr shar-euq ma. Aerkhawf, aqyawf aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Yagaq ghae-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Ngar Jarlif heu tsanr heulof-aer boftaq lawr. Pawrluv-euq daefzir lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr yawhuiq yawmanr-eu panmaeq-eu jeq bimawrni maqaer, yawhuiq yawmanr-eu jeq maqaer aqyawf-anr panmawr naeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq daefzir lafkhoer taf duidui-eu narlar duidui-eu darcae tiq hmq cawv-anr-euq mae. Darcae khoer-aq baqjeq-aq, naef Saqdaq-euq ghaqkhaer mae laer aer-eu mae lawr. Naef Saqdaq-euq ghaqkhaer khoer aqyawf-anr darcae cawv-eu lof-aer cawvluf mae laer aer-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer darcae anr-eu mae laer aer mawf. Aermawf-aq, Pawrluv lafkhoer tsawrhaqzaq maq lavtaq nya-eu nargawr tiq hmq narlar-euq mae. Tsawrhaqzaq maq lavtaq nya-eu nargawr tiq hmq narlar-euq baqdanae, heu-aq Miqyaer nae aqkawq maqbif nar Pawrluv-anr maqjan lar nya-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae aqkawq maqbif nar aqduimaf-anr jir maqjan lar nya lawr. Aqmeq. Teumirnae Pawrluv-anr jir Sanqpaq Miqyaer nae aqkawq bif-euq baqdanae, naef Saqdaq nae cawv-eu darcae cawv-anr taq-euq lof-aer, aqdui daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer aqkawq bif-eu baqdanae, tiqpov tiqnav yashaq-eu jav, yazanq-eu jav, yanar-eu jav, yagawr-eu jav, aqcawq jabu jadoer lar-eu jav, aqcawq naqgha lar-eu jav arlawr. Pawrluv heulof-aer nar-eu baqdanae maqshaq coer-aer, Sanqpaq Yeqsur bae aqyawf guiqlanq shar-euq mae. Aqjox shar-euq nga, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr bae darcae heu ghawrdov naeqlaf. Smq pov keuvni aqyawf guiqlanq shar-euq, ngar ghawrdov naeq ma laer maqaer-a lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-euq lawr maqaer-a lawr. Yeqsur tsawrmyanr maqmov nae ghawrdov-a lawr maqaer-a. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer khofnaeq-aq, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr-aq nawq-euq gharduq lof taef-a laer aer-eu mae. Haleluya! Manq Jarlif-anr nar, ငါ့ကျေးဇူးသည် သင့်အဖို့ လောက်ပေ၏ laer aer-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq-aq, nawq-euq gharduq byan lof-aer ngaq gharduq byan-awr, ngaq gharduq byan lof-aer nawq gharduq jir byan mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-euq. Aqduimaf nar-eu jeq yatanq puq khawf, shaq-eu jeq yatanq puq khawf, aqcawq jabu jadoer lar jeq yatanq yadaq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq aqdui gharduq byanluf-eu mae. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Pawrluv-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf ngae, hawsher Pawrluv teughaq laer, aqcawq-anr guiqlanq sharnaeq sharnaeq-aer can-eu tsawrhaq, aqcawq-anr guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu tsawrhaq, aqyawf-anr aqcawq-anr zaqlanr cudov cudov can-eu tsawrhaq, Kalizaq armur gawrgawr-aer can-eu tsawrhaq, aqcawq-anr khawf nargawr lavtaq lavtaq-aer can-eu tsawrhaq, aqyawf-anr nar-eu nargawr teu maqlavtaq nya nga. Aqyawf lafkhoer nar-eu nargawr teu guiqlanq maqshar taq nya nga laer aqcawq aqyawf-anr naqghaq-euq mae. Khoerlof durni, iqnan aqduimaf shaqshaq yanr Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq ngaq lof-aer laer ya aer nga lawr. Aqcawq-anr maqpar aer ma, ngaq lof-aer laer ya aer nga. Ngaq lof-aer shaqshaq yanr Miqyaer gar mrluf-eu deuq-anr aqcawq naqghaq-eu mae lawr. Shaq-eu laer-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq ngeur, Miqyaer-euq tsawrhaq geuf taq-anr nae shaq-eu laer-a laer, guiqlanq yawdzanr maqsiq nya nga laer lawr. Saqlaq tiqdeuq navmaeq mya lawr, guiqlanq yawdzanr siqnya-eu deuq-aq daefdzaq lar-eu mae laer aer-eu mae. Guiqlanq yawdzanr maqsiq nya baqdanae irshaq shaq nga laer aer-eu mae lawr. Tov-aer Pawrluv guiqlanq yawdzanr maqsiq nya mirnae narluf-a lor. Sharnoeq yawshaev nyi deuq, Miqyaer gar mr yaq laer irshaq shaq-eu laer kakhof jeq-ir miqya jeq nga laer lawr. Irshaq shaq deuq-anr kakhof jeq-ir miqya nga laer noeq mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq Irsaqyaq deuq-anr aqyawf naeq-aer daeq ja taq-euq mae. Irsaqyaq deuq-anr noeqmawr-eu tsawrhaq, Irsaqyaq deuq-anr cawba-eu tsawrhaq, ngaq-anr jirjov parnaeq laf mae laer aer mae Sanqpaq Miqyaer-a lawr. Aqmeq. Sharnoeq yawshaev Irsaqyaq deuq Sanqpaq Miqyaer aqyawf naeq-aer daeq ja taq-euq. Yawshaqyaq deuq-anr kakhof jeq-anr maqza nga laer maqsiq-aer aer-eu saqlaq Miqyaer gar mr yaq ghawqmyani jawr-a lawr. Aqyawfmaf Jarlif yawmuiq paq-aer maqler laf-aer maqlaejae baqdanae, pyurshuir-anr taef-aer mawqdov dov taq-awr gar mr baqdanae, pyurshuir garkawv taef-aer dawq ngaeq-eu mae. Pyurshuir-anr taef-aer noeqtsov taq-awr gar mr baqdanae, pyur jav-eu deuq-anr Miqyaer zmq nga laer, pyur jav-eu deuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya nga, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr jeqzur lawqghof tirtav daef laer aer-eu khoer noeq nga lawr. Pyur jav-eu deuq-anr Miqyaer nae ciqgor nga laer noeq mae lawr. Tov mar-iq arnyaf-euq maeqshi myav mawrdawr ni jawrluf-eu tanqpanq ma maqkawr duq tanqlo deuq lawr. Yeqsur Kali-anr maqza-euq deuq pyur jav ghawqmya jav jav-aer, shuir ghawqmya jav jav-aer, saer ghawqmya jav jav-aer daefdzaq-eu deuq lawr nae, guiqlanq yawdzanr siqnya mirnae daefdzaq mae lafkhoer, aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq paq ghae mae. Sanqpaq Miqyaer-aq Pawrluv-euq daefzir-anr naef saqdaq nae bif-euq aqgan cawv-eu bicawv-euq khoer-aq, aqjeq ghae bicawv nga. Pawrluv aer-eu, ngar nuima maqbi huiq maqbi manr-eu laer, naef saqdaq nae bif-euq aqgan, naef saqdaq nae cawv-euq aqgan, naef saqdaq ghaqkhaer pyeuf-eu aqgan ngaq-anr anrnya laer, yawnar nya laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqkawq-aq bif-euq baqdanae mae lawr. Tov mar-iq Pawrluv Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq lor. Guiqlanq yawdzanr maqsiq nya-eu tsawrhaq lor. Kakhof jeq maqsiq nya-eu tsawrhaq lor. Kakhof jeq maqza-euq tsawrhaq lor. Aqduimaf sharnoeq paq ghae mae. Pawrluv-euq daefzir-anr nuima huiq nuima manr jeq maqya javni gharduq, Sanqpaq Miqyaer naef saqdaq-anr ghoe-awr, naef saqdaq-anr aqkawq-aq bif-awr aqgan bicawv-euq mae. Aqdui daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav nuima maqbi huiq maqbi manr-eu gharduq, pyurshuir maqbi javlaf-euq khawf pyeufnya-eu mae. Teumirnae yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr bishaq bi yanqlaf-eu tiqpov tiqnav jav-eu heu-aq, aqdui daq bi ga-ir gharduq, aqdui myavpyawq narmaer maqjav bi pyeuf-ir gharduq, aqcawq maeqshi bi shafdawr-eu gharduq, daq bi ga gharduq janr maqngeur-a. Aqdui-anr khoernav miqtser guiqlanq bifmawf-eu baqdanae, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-euq khoertav byanlof-eu khoer yawshaef khanqsaer bidov lar gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqduimaf yashaq nga laer-aq, maeqhu paw muiqdui dui-eu guiqlanq Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jav taef laer aqdui jan kar-euq. Iqnan aqdui yanar yagawr nga laer, maeqhu paw heunav miqtser jawrshar dov jeq Miqyaer laeqhmq taq-euq jav taef laer aqdui hageuf kar-euq. Iqnan aqcawq nae jabu jadoe-aer aqcawq-anr naqgha-euq gar, irshaq shaq nga Miqyaer gar mr yaq laer, yawshaq nga tiq ghaq maqghoer nanr lof-a laer yadaq luf nga laer-aq, khoernav miqtser ghae-eu guiqlanq Miqyaer bifmawf-eu baqdanae khawf pyeufnya-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-anr daq bi ga gharduq Sanqpaq Miqyaer maqsar noeq-a. Pawrluv-euq daefzir aqcawq nae aer doer-euq gar, aqcawq nae daq doer, ja doer-euq gar, jabu-euq gar, aqcawq nae saef laer bi laejae ghawqmyani jav-eu mae. Tov mar-iq aqyawf kakhof jeq maqya-euq ghaq lor. Aqyawf maqbyav-ir daef jeq maqza-euq ghaq la lor. Arlawq, aqyawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr janr maqsiq nya mirnae gha la lor. Aqjeq ghae nar nar ya saqlaq heu, Pawrluv-euq daefzir Yeqsur Kali naeq-aer maqtanq puq sheuq-eu pyurshuir jav-eu mae. Pawrluv-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer maqtanq puq sheuq-eu yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq mae. Pawrluv-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer maqtanq puq sheuq-eu-aq khanqsaer jav-eu tsawrhaq mae. Pawrluv-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur naeq-aer maqtanq puq sheuq-eu-aq aqcawq khoertav aqyuif aqtsu geuf-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf Yeqsur naeq-aer tanqpuq lar ngae nan, Pirlirpiv sanqbof-anr gui hawsher. Aqyawf-euq khanqsaer, aqyawf-euq pyurshuir, aqyawf-euq arjeuq arca, aqyawf Beqyaqmiq arjeuq pyeuf-eu mae. Arlawq, Aqyawf Paqliqsaer pyeuf-eu mae. Yawqjeq navluf aqyawf pov ya-euq pyurshuir, aqyawf pov ya-euq shawrganr, aqyawf jav-eu yaqtur yaqkaq yawqjeq navluf tseq tiq hawr lof-aer, khoer aernar yawjawf taef-a lawq. Maqsenq kaerdov, maqsenq laer aernar tseq-anr aer mae-a lawq. Aerkhawf dawqtsuif aerdov nar maqsenq laer aernar yawjawf, maqshawr-eu jeq laer sawr nae ngar byaerdzae-euq ma laer aer-eu mae. Iqnan gaq-eu nyir deuq, iqnan narhaq luf gaq-euq nyir deuq, yawqghaq navluf iqnan mirtsaq khoertav pyurshuir jav nar khanqsaer jav nga, lo jav nar khanqsaer jav nga, pyurshuir pov jav nar khanqsaer jav nga-aer noeq noeq-aer, Miqyaer gawrmr zaqdeuq-ir lo tiq mawr sair tiq mawr tae byaq, naqliq tiqsiq sair tiqsiq paf byaq, tawqlawsaf por yawshuif tiqsiq sair tiqsiq yeur byaq, khanqsaer jaev jaev-aer aqcawq maeqshi, arlawq, khoerlof-aer saqlaq ghawqmya jawr mae, arlawq. Aqduimaf khoerlof-aer maqghae-euq khawf tiqjeq maqngeur-a. Yashaq ghawq ngir, yayanq ghawq ngir, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr daqlar gar-eu gharduq, aqdui-anr lavshaq lavyanq-anr myavpyawq nae maeqbi cawv-ir-eu gharduq, aqdui shaqgar zanqgar aqcawq nae naqgha naqgha-aer bishaq-eu gharduq maqsar noeq-a. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr daqlar gar-awr, aqdui-anr myavpyawq nae maerlav cawv-awr, aqdui-anr lavshaq lavyanq-awr, nuima bi cawv-awr nae, aqcawq nae bi uir-eu laer, aqcawq nae bi noeqteq-eu laer maqshar noeq-a laer, Jarlif dawqkawq dzawgeuf heugar naqkar-euq. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr janr haw-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.